Sut rydym ni'n arolygu? Egwyddorion arolygu. Rydyn ni'n ymrwymo i sicrhau bod pob arolygiad yn brofiad cadarnhaol, gan sicrhau'r gorau i ddysgwyr, cynnig deialog broffesiynol ac adeiladol i arweinwyr, a rhannu ein profiadau eang o bob rhan o Gymru i gefnogi gwelliant. Dyma sut rydyn ni'n mynd ati i wneud ein gwaith. Mae ein meddylfryd yn ein helpu i sicrhau bod yr arolygiad yn brofiad cadarnhaol i'r darparwr ac yn broses gadarn. Mae arolygu'n deg ac yn ddi-duedd. Rydyn ni'n annibynnol, yn wrthrychol, yn gadarn ac yn gyson, ac mae ein gwerthusiadau'n onest, yn gywir ac yn gredadwy. Rydyn ni'n canolbwyntio ar gryfderau yn ogystal â diffygion, a'r effaith mae rhain yn ei gael ar ddysgwyr. Mae ein harolygiadau'n dryloyw bob tro, gan ganolbwyntio ar gyfathrebu'n uniongyrchol ac yn gryno. Mae arolygiadau bob amser yn cefnogi gwelliannau sydd o fudd i ddysgwyr, yn annog arloesedd a chreadigrwydd a diwygio addysg. Mae ein harolygiadau'n fyfyriol. Eangfrydig, derbyngar, meddylgar a phwyllog, gan ystyried y cyd-destun a'r heriau gwahanol y mae pob darparwr yn ei wynebu. Gan fod dysgwyr wrth roedd popeth a wnawn, rydyn ni'n canolbwyntio'n glir ar ansawdd o ddysgu a dysgu bob tro. Yn ystod yr arolygiad, rydyn ni'n siarad gyda staff a dysgwyr ac yn ymweld â chymaint a phosibl o sesiynau addysgu. Nid oes angen paratoi dogfennau neu dystiolaeth ychwanegol ar gyfer arolygiad. Byddwn ni bob amser yn adrodd ar beth sy'n gweithio'n dda a beth sydd angen ei wella, yn addasu ein hymagwedd ar gyfer pob darparwr unigol ac yn defnyddio methodolegau teilwredig sy'n ystyried amgylchiadau pob darparwr, mwyn gwerthuso'n gadarn ac yn deg. Rydyn ni am helpu i sicrhau profiad dysgu proffesiynol sydd o fudd i bawb. Trwy ein gweithredoedd, rydyn ni'n hybu ymddiriedau a pharch.